Trwająca susza dotykająca Europę Zachodnią spowodowała, że poziom wody w wielu włoskich rzekach, w tym w Tybrze, spadł do wyjątkowo niskiego. Na odcinku rzeki przepływającym przez Rzym z wody wynurzyły się nawet pozostałości starożytnego mostu zbudowanego za panowania cesarza Nerona między 54 a 68 rokiem naszej ery. Odkryta konstrukcja znajduje się w pobliżu Zamku Świętego Anioła, niedaleko obecnego mostu Vittorio Emanuele II. 2000 lat temu most ten umożliwiał ludziom przejście przez Tyber w kierunku obszaru, który obecnie stanowi Watykan. Nie jest to pierwszy raz, kiedy latem poziom rzeki jest szczególnie niski. Ponownie pojawiły się pozostałości filarów mostu Pons Neronianus. W rzeczywistości służyły one niegdyś do cumowania konstrukcji wyposażonych w młyny napędzane prądem Tybru.